hari yamugamba hati reba umunyisirayeli kashu utine buri yari nasaniri yamugarukamo ati wamanyisibwa ki Yesu yamugarukamo ati Filipo ataka kwisira ubu waburi ahansi y'umutini nakureba nasaniri yamugarukamo ati Rabi uryo mwana wa Ruhanga uryo mugabe w'Isirayeli Yesu yamugarukamo ati ahabu kugambira nti nakureba hansi y'umutini nco wikiririza uryarebe bikure biri kukirebyo Yesu yagaruka yamugira ati buzimazima ninkugambira nti muryarebe igurira ikingukire bamarika barahangani batemba kandi nibashuma aha mwana w'umuntu. Iki ne kigambo kikuru kandi Mukama yanshurura ngo ushemerire kubashobora bwizobere no kongera kumanya umuringo uguruhanga ari kwetamu abantu binji tubakushoboreshewa umuringo uguruhanga ari kweta abo kuba twine byo kureberaho birungi abamani tubo bari umuntebeza amani abagufu tubo bari haringwa abaringwa nubo bari hagufu mwenu ruhanga umuringo gwakora mu ibintu byeye biri vice versa aho kuba norebera mu buntu bwawe ruhanga hari kuba narebera abo kuba ruhanga ayino muringo gwe ogwakwetamwe abantu be kandi umuringo gwakuba nayenda kubakoresamo mwenu mukwetwa kwa Filipo ruhanga kwiyayesere Filipo yamugira ati nkurata ejo ni divine call kumugambira ati nkurata uri akabata kumanya abwencha rumuna mukurata n'inshongera iratume ya mukurata no murumo gwa rumunaza gukora yamara kumukurata konko umutima gwe yarahuka kwikiriza kandi cyamuzamu kuza kushoborora abanda buyabiri nabasa ninga buyabiri nariba ngo bashemerire kuza nabo kukurata Yesu aho nho turi kwiretera icyo kureberaho cya Nasaniri akaba ari umunseye ense yabire negaywa ense iyi yabire nareba wowenka gutashemerire kurugayo akaba wamani yagaruka yareba aho Yesu bamugambire ngo arumunaruga yareba ho honka harukubi nahi tukurebera nakora statement eri kugira twona atoko ntabasa kurugaye ikintu kirungi ahabo kubaka banamanya ngo Omunazarensi ikintu kirungi tikiriyo abo kubenseje kaberinke kandi n'abantu ababire bariyo bakabatabine mu masiko kubasa kuzara nabi ningashi omuntu wa Ruhanga mwenu twine emiringo eyiruhanga ari kwetamu Ruhanga tutiro mu position zitu tari kumanya yatu instructinga yatu empoweringa yatukora abamani yatukora abo mutano ubwiro bwinje ntusika twehimbisa tureba ngo ayituri nito twakubire turuho nito tushemerire kuba turuho nito tushemerire kuba ntukorebye bituru umuntu ukora nito tushemerire kuba turi abamani konka tukwebiru kuba biri abo kuba Ruhanga ino muringo gweye ogwakwetamu umucweke kintu reba mu echo mujungu yakweta skeptical response umuringo ogu Nasaniri yagarukiremu amushorongo gwa 25 ngo Filipo yasherura Nasaniri yamugira ati turebiro umusa yahandikireho omberagero kandi akahandikwaho n'abanabi Yesu wa Nazarensi umwana wa Yesu ngo Nasaniri yamubuza ati nogira ngo muri Nazarensi ntabasa kurugamo ikintu kirungi icyo ne kibuzo ekitubuzibweho nitwe ubwire ubwo umuntu ari kwemera munaronda karura kesimba bakagira ngo ingaha mutabano wananka tuwo kutwebembera abo kuba abantu nibarebera umubuntu nibarebera umufamilies nibarebera ukuzire
umwana wananko kuzirati tashemerire kuba naba nuwe yatungeke tashemerire kuba nuwe yazo mu ntebeje mbwenu nasanira kazamu umutima ogwo yaranziya ayiba muni bagamba Yesu kuretwa tashemerire kuba naretwa yaranziyayo yareba ekinte kibabire ne batekayo kiri cyangwa munonga kiri kwakira nico yakorire statement ejo ati omuri Nazarensi takubasa kuruga y'ikintu kirungi umushorongo gwa 26 Nasaniri yambuza ati nogira ngo muri Nazarensi ntahabasa kurugamo ikintu kirungi Filipo yamugaruka mwati ijorebe ejo ntujeta divine call Filipo akagezaho kupuruvinga Nasaniri ekiyabire namugambira yamureta umukwikiriza wakaba namanya ngo yamara kurebe cyari munamugambira nateka kwikiriza kumangu cyari munamugambira ko kwenyine nico atija oyerebere ngo Yesu kuyarebere Nasaniri nija hari yamugamba hati rebo mu Isirayeli kashu kama wita simu Yesu Kristo akamanya Nasaniri atakamwe yanjurire echo nikikuru munonga umukwetwa kwitu nikitworeka kandi nikitwegesa ngo Yesu Kristo natumanya abo kuba Nasaniri kikamukanga munonga Yesu Kristo yagezeho kumushobora ukiri kuriya na Filipo atakakugambire nakurebere n'ubuherezo bwaborumu nebe waba nokora byona naba ninkumanya ngo Yesu kuyarebere Nasaniri nija hari yamugamba hati debo mu Isirayeli kashushu otine buriyarya echo nikikuru munongo mu magara gitu erizo bantu sheruro kujuna ahabwa abantu erizo bantu sheruro kujuna turukwenda ngo ese turebe twima amisho ruhanga abantu bingi nhayi turukushangira nyekiro nibararumba cwezi umukasheshe nibazo mu kanisa kushaba nyekiro bararane baraguza umukasheshe bijo mu kanisa aha muherwa byona ikibarumune bakorerera no kwenda ngo ensi ebarebe ruhanga atabareba maybe echo tiba kuchimanya ngo hariho erisho eriri kukira amisho gensi so Yesu Kristo rigambira Nasaniri akana enda kumworeka ngo namumanya umunyisirayeli kashu otine buriyarya yagezaho kumushoborora Nasaniri akambuza agwa 28 yamugira ati wamanyise bwaki wakamwisiremo umuntu orinkawe Yesu yamugaruka mwati Filipo ataka kwesiri ubu waborya hansi y'umutini nakureba echo nicyo cyatumire Nasaniri yikiriza ngo kwenyine umunnazarensi harugire yo nabi aho no yikirize akakora statement akamugira ati Labi ori umwana wa Ruhanga echo ni kikuru munonga Ruhanga atire obumanyiso wo kutoreka ngo ni Ruhanga yatwereze bintu Ruhanga yatwereze mirimo Ruhanga yatwereza abana otagire kuraguza umuntu katungo murimo otagire mu bafumu ukimara kwikaha murimo ukaba nubwo waza kuronda abafumu ngo barinde umurimo gwawe Ruhanga kwira abana otagire kuraguza abana ko wamara kubatunga nubwo waza kubaraguriza ngo babeho Ruhanga kwire bintu otagire kuraguza yakombekereka otagire mu bafumu konka hamuherwa byona nubwo munoza kuronda abarabase kurinda ibyo Ruhango wabikwire nabata kumanya ngo washemerire kurinda arho ekitweta supernatural insight echo tukirebo mushorongo gwa 27
ogwa 28 n'ogwa 29. Yesu Kristo natumanya kutumanya heru akatumanya omunda n'omurimo gwitu kutakorerera ensi ngwe tumanye kurondo kumanya okwa Ruhanga ahabo kuboko kumanya kurumu ebihembo greater things echo no kirebo mu mushorongo ogwiyaheruka Yesu yamugira ati buzimazima ninkugambira nti muryare biguru rikingukire bamarika barahangane batemba kandi bashuma aha mwana w'omuntu. So ko kusherura Ruhanga mu mazima, ko kusherura Ruhanga futari kwensi utakwenda abantu ngo bakurebe ukarondera isho rya Ruhanga ngo ribendio rya kureba ukarondo kumanya kwa Ruhanga ukaronde biconco bya Ruhanga ukarondo kusima kwa Ruhanga ukarondo usinge bwa Ruhanga ukamanya ngo ine Ruhanga nakurwanirira ariya higuru y'abafumu bona ariya higuru y'ebyensi niwe yakutiro magara genseji torashabire ninga torakozera application ngo base kuzomagara genseji niwe ari kumanya mission eyo ine umurimo goshemerire koro magara genseji ebyo byona ni wabini tichkwetenga kuza kuronda amagezi n'obwenji aha muntu. Bibuli netugambireta omuntu oyesiga mugenzi we akamuhindura cyo kumurinda ubwo muntu abacendewe okusherura Ruhanga takwetenga ngo tumuhwere Ruhanga naye marira takutushaba ngwite tubase kugira iki twamongereraho abo kubaho wenka naye basiza itwe twinamane make mnonga aha Ruhanga aha bwenki umucwekeki ekitwabagana abwizobere nitwiha mu bingi Ruhanga nagumara Ruhanga tariho cyakubasa kwingana nawe amani go bwa Ruhanga ubushoborozi bwo bwa Ruhanga tukabasa kubushumya ukabureta umunsi twarebera abantu bamani abantu abizire bakagezaho kwindura ensi nangwa bakashayininga bakaba bamani ese kabakuratera aha muherwa byona ne bafedinga bahwaho torugaruka kubahurira Ruhanga nagumara Ruhanga tokama updating tokamuhindura okwari ni kwari kandi nikwe ariguma no murimo gwitu kweta abagenzi bitu tukabatwara umukwikiriza abo kubantu reba Filipo nagezaho kweta Nasaniri no buyabire namanya Ruhanga konka hinakina kabire kariyo mbenu yagezaho kumupuruvinga no kwenda ngo abase kwerebera. So itwe tweresire abantu bari kwingana cyo mukwikiriza ecyakashatu oshemerire kumanya ngo erisho rya Mukama nirukureba. Yesu Kristo arumunagambira Nasaniri ato wabo kiriya hansi yo muti naba ninkureba utakizire. So Ruhanga natureba kandi takureba nko kwense ri kureba ensi nereba heru konka Ruhanga nareba heru areba no mutima omunda. Tureba Ruhanga nayita Daudi arumunagambira Yesu na nekaye namugira ati ato umuntu wundi kwenda hanu yataro tindasita matakizire Ruhanga atari kureba nko abantu bari kureba abo kuba Daudi bakaba mugayire batamwisire no kumweto mbana mushanja abo Yesu yabira yine bamureko kwenyuma konka Ruhanga yarabiro umuhereza we yamugambira ati nga ato wundi kwenda atari ya. So Ruhanga nareba ekinde tushemerire kumanya no kwetegereza amasiko gitu obwenge bwitu amagezi gitu okubaho kwitu okutekateka kwitu tushemerire kuteka muri Mukama kimwe omubindi nzire kimwe mu bimpwerire kimwe mu binyambere yaba numubuhereza bwanje yaba numukukora kwanje nyihanuza hari Mukama mbuza Mukama nteke kinazakora kikire icyo kinazakora necyawe ninga necyanjye nateka mu buntu ninga Ruhanga ni wuru kucyenda mbenu ejo neshonga nkuru
kwehanuza ahari ruhanga ukamubuza n'amazima ndimo ninza kukora iki kikire n'amazima ndimo nintekateka iki n'ekyanje ninga n'ekyawe amaka mingi munonga gagiremu entaro gazamu kurwana gazamu kurogana gazamu kwitana ahabwo butehanuza no butebuza hari ruhanga ko kubuza ruhanga kuhereze cyo kugaruka mu kirungi abantu nibakundera izoba kugambirwa ebi bari kunda kurra kusinga ebi ruhanga ari kwenda ngo babase gukora abo kuba na Bible nekitugambiraje ngu ebi tugamba abantu tubarija kubikunda bari abandi benda ngo tuburure nko kwetenga kwabo okukuri so Yesu Kristo no musinje no rutindo is a bridge ni wari kutuconnectinga ruhanga nyabura umwe nabeshengereza kandi imbeha nangereza aba program eji kandi wo watunga umugisha ukahurira ibigambo byeri izoba yehanuza hari mukama kuraze kuteka kuzo mufumu banzo buze mukama kwerezo rusa wabo ishikire kuzo mufumu cyone cyorabe nuzakora korabe wateka kunyagita kariya mugenzi wawe korabe wateka kuryangatandisa korabe wateka kutera nabantu no kubuza urugambo korabe wateka kugira icyo warwanisa buza mukama ndisayideji ninyenda kureki icyo kindi muni ntekateka kikire omisho gawe nikisimwa ruhanga nazakuhereza uburyo kandi nazakugambira ati icyo rumuntu uzakora nicyo ningatico ruhango rwo muringo gwakozwemo nakucwishija nakumara mariyo nakukulinga ko kuba waboyine ekiniga cumya uremwa kugambira umukiniga uremwa kukorera umukiniga uremwa kuteka nkabensi oyihanuza hari ruhanga akuhereze biribyo n'uburyo burubo obura base gukoramo icyo cyo kuba oshemerire kuba nukora turiyo mu magara genseji kandi ruhanga twena katuteka mwayi n'ikigendererwa ahori ukimanye ngo ruhanga niho yakwisire kandi akakutekaho ayi n'ikigendererwa mwe ni utazakutungana ngo ukashwegomuka y'abacecezi ninge y'abafuma ruhanga kandi akimango uri murokore nuja kuzomuka y'abacecezi n'abafumu kandi no mu rumo gwawe kuza kubahindura kababurire ngiri bakarugomba cecezobwe bakarugomba ufumu na nebinde bibabana bakora bakakuratira ruhanga so ahori oyi no mu rumogo ruhanga niho yakwesire kandi akakutekaho na n'ikigendererwa mwenu ikindi kubashabira mwena kandi ikindi kushaba ruhanga no kugira ngo akoreke ikigendererwa icyo ahabwe nki yakwesire kuzaha hori dene icyo kigendererwa ukikirize ruhanga kwereze ibihembo kandi ibihembe bibi yakwereza nubireba ukiri no magara genseji nubireba nutakiri na magara genseji ibihembe byo ni byija kandi ibihembo bya ruhanga ni babiri birungi nibigambe byo mukama agume nimwe gatshabe tukusima ruhanga witu yebare wacurura ukwita kwa Filipo ukwita kwa Nasaniri kandi wayongera kutureka mani n'ubushobozi bwa ruhanga umuringo gwo kutwetamu kandi kunoba nutumanya mukama ruhanga urukwera ninkushaba kandi ninkweshengereza ngo abantu abahore ikigambeki uyongere kubashurura ukwita kwabo ayibari yabana mu makagabo yabana hamirimo yabo hona ibari no mukicweka ikibarumu babase kumanya papasi ahabwenki baruho nahabwenki bayisiwe then babase kushikiriza ikigendererwa cyawe icyo kubuzia ubukama bwawe umunsomo bwa Yesu Kristo mukama witu mukama barinde mukama bahereza umugisha mukama bakiza umushana gwamishoje mukama bagire imbabazi no kunda kandi ubusinge bwa ruhanga uburengero kwitegereza ko umuntu wena burinde mitima yanyu n'imyoyo yanyu mungire kumanya ruhanga no kumukunda n'umwana wa Yesu Kristo
kandi umugisha gwa Ruhanga ubushobozi ubona atatita umwana umwe urukwera gubabeho abahurire kigambo iki gubase kubakorese birungi ebiri kusimwomisho ga Ruhanga kandi ubwo umugisha gubarinde ombere biye biturumu ebi abana bitu barimo bahumuruka hitwetenga school fees na nebinde biri kwetengwa ubwo umugisha gube hamwe nitwe kandi gutija kuturugaho kurugati no gusibira byona amina mukama agumenimu agumenimu twera kusimba Ruhanga aha mwinjiri yitizoberi kandi we tukusimo watambara nito metreka echimpaha bitotaka iba mutu live ha YouTube ubundi abatinde man go kuza kweterana na bagenzi babo maramizo mazima itunkative sente baturya hakuretera umuhereza wa Ruhanga akatugariza mu amasiko abari ziro maramizo tsime mbabazi mukoriceyo abayone betebekanisa kuzayo ni mwe tsime mbabazi mwene cyegeso cha reverence ati cyegeso kirunje mununga konkanyarise nayi nakunda mununga okwehanuza hari mukama okwehanuza hari mukama n'ekintu kikuru mununga gambira mukama Ruhanga cyo rukuza gukora cyona no bundi ubuntu urenga turi kukibasa nko bundi watu muganirira ukatsimugambira mazima kwereka umuhanda ningasha kwereka uburyo ubusheme kubana ucitwazamo ubire no bwa school fees msakutanika kushanga bazira umuhanda tugamba twenka nango bundi ushanje ngo bundi yanda no kutabuko mutwe ahabwe bitekateko bingi abano inenka kurenga ari bashatu no bundi nabandi konka mukama Ruhanga nakumanya kumcyegezo cha Reverend Ruhanga natumanya Ruhanga namanya abana bo ko barashomeye ko baragarica ishomere baratware nangwa bundi na school fees mwe tureke kwemereza umutima bite cyukuru tubiganire Ruhanga tubimwatuje wowe wenka atwinire plan nimba kunda mnonga bitotaka ibangutwina ba Haze recruitment experts jobs abroad bari tuteka musento mu program ya Msimanta nambo ntwikirize tukumireho tugarukane tweka cyo bujureze worship you.